Малхбалерчу паччахьийн гонашка кхаьчча, шен вазалла гойтуш кест-кеста дай хьехаво волало Кадыров. Цо бохург бакъдеш цунна тӀехӀуьтту цуьнца бахана го а. Деношкахь Урданехь цигарчу паччахьан вешица ХӀашим бин Хьусайнца, церан дайн кешнаш тӀехӀоьттинчу Кадыров Рамзанна бийца волавелира шен дай, элира шен воьалгӀа ден каш дан а дац. Вай кешнашкахь да, сан ден да, цуьнан да, цуьнан ден кешнашкахь да. Эццахь юкъа иккхина муфтис Межиев Салахьа Ӏаьрбийн маттахь бовзийтира Кадыров Рамзанан фамили схьаяьллачу Ӏабдул-Къедарын ден Илесан кхоллам. Бохура, иза набахти дӀавигина Кийши Кунта-Хьаьжица. Ткъа велла генарчу Пан-махкахь. Устаза шен шина куьйга дӀавоьллина иза, тоьшалла дира муфтис Межиев Салахьа. Рамзанна юха тӀе а туьйхира шегара ши дош. Ильяс дуй хьуна спецслужбехь правая рука Кунта-Хьаьжин аьлла дӀавазийна. Ильяс спецслужбехь правая рука Кунта-Хьаьжин аьлла дӀавазийна. المخابرات سجلوا عندهم في التاريخ في الوثائق أنه كان أميرا منا للشيخ الأستاذ. Хьалха ша дийна волуш Кадыров Ахьмад Рамзанан дас а ца дуьйцура ишттаниг. Амма тӀаьхьарчу шерашкахь Нохчийчохь масех Ӏелам стаг ваьлла Рамзанан воьалгӀа да ша вирд доккхучу шен устазан гергахь воцуш ца терриг хилла олий, КадыровгӀеран доьзал сийлаллехь лакхабохуш. ЦӀоьнтарара Ильяс Оьрсийчуьрчу сийна Сибрех Кунта-Хьаьжина тӀаьхьа а вахана, тӀе а кхаьчна, цигахь кхелхина ша устаз, цуьнан вашас Мовсар а дӀавоьллина бохучух ву Кунта-Хьаьжин вирдошех тхьамда олуш волу Тепсуркаев Хасу. Бакъду, ца хаьара, я къайлахьора иза Хасус 10-15 шо хьалха. Оццу хенахь цо стенна делахь а ца йоккху КадыровгӀеран хьалханчин Ильясан цӀе Хьаьжица цхьаьна Оьрсийчу набахтешлахь дӀабаханчарлахь. Хьаьжа лаьцна дӀавоьдучу заман чохь Гихтара тхан эвлара Коврнакъ бохуш саг хилла цуьнца. Ӏалнутара Ӏабдусалам а хилла, цуьнан ваша Мовсар а хилла, йоккхачу Атара ТӀелап а хилла. Амма кхин а дика зама а, къоьжа чоьш а эшна Тепсуркаев Хасун Ильясах дерг хаа. ХӀинца вуьйцу цо иза, ваз а веш, ша а къастош, Кадыров Рамзанан воьалгӀа да Ильяс. Гихтахь Коврнакъ бохуш саг хилла, Дала къинхетам бойла цунах, Хьаьжица лаьцна тӀаьххьара дӀа а вахана, Коврнакъ а, Ӏабдусалам а, йоккхачу Атара ТӀелап а, Хосуьртара Ильяс, вай паччахьан воьалгӀа да Мовсар а Хьаьжица дӀабахана хилла уьш, цигахь и йоккхачу Атара ТӀелап вала а велла, дӀавоьллина новкъахь, Ильяс а цигахь набахтехь вала а велла, Хьаьжас Мовсай дӀавоьллина, Коврнакъий, Ӏабдусалам, Мовсарий Туркойн махка хьавеана, цига хьабогӀуш, цигара а цаьршинна шаьш лелийна гӀо-м Коврнакъ ша цӀа вогӀуш цӀа еана. Бакъду, стенна делахь а, ша дуьйцучух шек волуш санна дуьйцу цо иза. Хосуьртара Ильяс, вай паччахьан воьалгӀа да Мовсар а Хьаьжица дӀабахана хилла уьш, цига. Йовш ю Оьрсийчуьрчу архивийн документашца Тепсуркаевс йоху цӀераш. Цо вуьйцу кхоъ а хилла Сибрехь цхьана меттехь. Уьш тера а ду зама яьлча набахтешкара мукъабевлча цӀа баьхкинчух. Ву иштта архивехь ЦӀонтарара Ильяс, амма дукхахберш белла оцу Сибрехахь. КадыровгӀар базбеш дуьйцучу къамелашка ла а доьгӀуш, вовшашка шеконаш а кхадош, кхечу кепехь дош цкъачунна олийла дацаре терра дӀабеха дукхахболу нохчий. Амма бовлу арахь, чохь, социал машанашкахь КадыровгӀеран воьалгӀа да Ильяс вина, вехна хан толлурш. Цхьаъ делахь, боху цӀераш, хенаш зуьйчара, вехна хан тергалйича вуьйцу КадыровгӀеран Ильяс уггаре дукха диъ-пхи шо долуш хила веза 1864-гӀачу шарахь Кийши Кунта-Хьаьжа а, цуьнан ваша а, цаьрца кхин а 17 молла, мурд Сибрех вуьгучу заманахь. Шиъ делахь, иза Маршо радиона карийначу документаша боху, 1868-гӀачу шеран оханан беттан 20-гӀачу дийнахь Новочеркасскерчу набахтин лазартнехь велла Ильяс. Аьлча, Кунта-Хьаьжица цхьаьна тӀаьхьа вахар а доцуш, цхьаьна ЦӀоьнтарара дӀавигина волу Арсангалиев Ильяс. Документаша Арсанукаев олу цунах. Ткъа Кунта-Хьаьжа Вологда махкарчу Устюжна гӀалахь Ильясал 1500 километр генахь, цу тӀе Ильясал шо хьалха, 1867-гӀачу шеран стигалкъекъа баттахь къайлаваьлла. Вирдо олуш ма-хиллара. Цундела шеко яц, Оьрсийчуьрчу архивийн документаша бакъдерг дийцахь, Хьаьжа, цуьнан ваша Мовсар я тӀекхочийла, я цхьанна а кепара ЦӀоьнтарара Ильяс дӀаволла аьтто болуш ца хилла хиларх. Цул совнах вовшашна 600 километр гена тӀекхочийла доцуш кхаьбна набахтешкахь Хьаьжа, цуьнан ваша Мовсар. Ткъа уггар коьртаниг, Кадыровс оьрсийн къайлахчу ницкъийн документаш дуьйцуш хьехош волу ЦӀоьнтарара Илеси шех Беной Илес олуш хилла. Вукхул дуккха а тӀаьхьа дуьнен чу ваьлла КадыровгӀеран хьалханча Илесийн цхьа стаг ву ала дац данне а. Цундела ала кхин ду: я ца хууш галбуьйлу Нохчийчуьра динан дай, я царна бен башха яц нохчийн къоман сийлахь истори, Кадыров Рамзан товш, цуьнца юзуш, иза вазвеш хилчхьана.